Hey, nu sent wie wada trigj, bat hia un soo. Vondoag hab ekj met poa Frind toop, met Stanley un Pedro un Bien toop. Soo, vondoag, wie fuaren zemorjes rut fa Koffe. Un ons wort een Dinkj kloa. Un wie dochten soo, krakjt daut Dinkj, wua wie rutbrinjen, waut mea Menschen daut kaun kloa woaren. Daut wia een Dinkj, waut wie aus Menschen opp dise Welt, wie haben meist jieda Stoop, wua wie gonen doonen en ons Christenläwen, buen wie ons eene Waunt rom. Un waut je, met wie de Waunt rom buen, dan saj wie emma, wie sent frie, oba wan wie een kjlien Stootje wieda gonen, dan haben wie veleicht wada waut äwa dän Näakjsten to sajen ooda irjentwaut, dan woa wie aun, dan sent wie wada en de Waunt bennen. Soo, von daut jaut ons vondoag to räden, woo wie aus Menschen hia opp dise Welt sent. Soo, ekj well dise dree Stekj mol een bät froagen, un dee woaren vondoag some Dinja sajen, waut see experience haben un waut see seenen kjennen. Soo, un daut woat een Säajen sennen. Soo, ekj well die daut ieeschte froagen, Stanley, waut du seenen deist, mol seenen, waut du to sajen hast. Well, ekj kaun sajen, woo wie aus Menschen, aus Dietsche besonda, wie sent en een System oppjewossen, wua sea väl Räajlen sent. Wie sent oppjewossen, daut mott soo jedonen, daut mott soo jedonen. Aules krakjt veakontich, fa jieda Dinkj weet wie krakjt, waut wie doonen sellen, weeten krakjt, woo wie ons motten auntrakjen, wan wie ons nich soo auntrakjen, dan woat Gott ons nich aunnämen. Daut veschiedne Dinja. Soo, daut es een Väajlklootje, wua wie bennen oppwaussen doonen. Doa sent Wenj rom ons, waut ons nich loten doa rutkomen. Wie waussen opp, oba dan komen wie bie een Punkt, wua wie Jesus kjanen lieren doonen, wua Jesus en ons Läwen nenkjemt, daut ons Läwen gaunz jeendat woat un jechanged woat. De Trubbel es, wie haben dise Wenj rom ons, waut ons fausthoolen. Wie kjennen goanich läwen soo aus waut Gott ons daut Läwen jejäft haft, daut niee Läwen. Wie sent nich mea eene oole Kreatua, wie sent en Jesus, wie sent nu nie. Oba dise Wenj, dee motten doljebroaken. De Wenj von Religion, von Jesazen, Menschenjesazen, dee motten fuatjenomen. Wan dee doonen ons fausthoolen. Daut sent Dinja, de Fient haft een Ziel en ons Läwen. Dee well ons gaunz vestieren, to nuscht moaken. Dee haft een, daut es eene Checklist von Dinja, waut dee well doonen. Okay, nu woa ekj dit en dän sien Läwen doonen, nu woa ekj dit en dän sien Läwen doonen. Un emma mea Dinja komen doa väa, met daut prooft dee ons gaunz en de Enj un twei to rieten. Daut Dinkj es, waut de Menschenjesazen doonen, es een Druck, waut opp ons noppkomen deit. Een chronische Druck, waut emma schwanda un schwanda woat. Un doa kjemt een Moment, wie komen no de Kjoakj, wie wellen von Gott lieren, wie wellen fa Gott läwen. Oba dan komen aul dee Dinja opp, aul dee groota Druck opp ons, wie weeten nich mea, waut wie sellen doonen, un wie bräakjen gaunz entwei. Un ekj weet von Menschen, dee haben äa Läwen, waut see hauden en Jesus, gaunz aufjesajcht. See sent nich mea Christen, wäajen de Druck, waut opp äa Läwen es. Un ekj weet von Menschen, dee jleewen aun Gott, bloos see sajen, ekj well nuscht mea met Christen to doonen haben. Wäajen aul dee Dinja, waut doa sent, aul dee Jesazen. Wie motten en ons Läwen perseenlich schaufen, daut wie de Wenj dolbräakjen, daut wie ons opmoaken, daut Gott kaun schaufen. Daut Gott en Kontroll es. Gott es dee, waut Kontroll well haben. Nich wie aus Menschen, Gott es dee, waut Kontroll haft. Wow, wow. Daut moakt mie soo sea sennen, waut du sajen deist. Wäajen, besonda, ekj denkj aun mien Läwen. Ekj must soo wiet komen, wan ekj met Menschen wia, de Forcht, waut ekj sull haben, daut wia nich Menschen, daut wia Gottesforcht. De Bibel rät von daut. Wie sellen nich Menschenforcht haben, wie sellen gottesforchtich sennen, nä? Nu mott dee Kjäd jebroaken woaren, wua wie nich Forcht von Menschen haben, wan wie eene Waunt rom ons haben, dan doonen aundre Menschen ons kontrollen, nä? Yes. Because dan woa wie emma denkjen, na, waut denkjt de Näakjsta, nä? Un daut mott jebroaken woaren. Soo, ekj jleich, waut du sajen deist. Ekj well seenen, waut Pedro sajcht. Seenen, waut dee experience haft un waut dee von dise Dinja kaun sajen. Soo, waut kaust sajen? Well, een Dinkj, waut ekj wudd sajen, wua wie eene Waunt haben, es, wie haben daut met soo, de aundra mott uk soo denkjen aus ekj. Wan dee nich deit, dan es et somewhat oajch, dan hab wie Trubbel. Like, Frind haben emma proowen, eena, jo, aule äwareen to denkjen. Daut es met soo, woo wie oppjewossen sent von Jugend aun, daut wie proowen, aule äwareen to denkjen. Wan dee eena eemol nich deit, dan woat metjefoaren un dee woat jesajcht, dee mott soo dit. Wie motten mol aunnämen, daut Menschen sent veschieden. Menschen sent veschieden, krakjt soo aus daut veschiedne Dinja, jo, waut wie doonen, wan wie sajen, schaufen. Wie eena schauft opp de Stap, de aundra deit Truck foaren, de aundra deit Business doonen, haft een Business, Stua, waut emma. Wie haben aule, wie doonen schaufen. Wie doonen aule veschieden schaufen, oba schaufen toop. Wie kjennen aule toop schaufen, oba wie sent aule veschieden. Un foaken, wan wie oba haben, daut saul aule äwareen sennen. Oba daut schauft nich, daut wudd nich schaufen, wan wie aule äwareen wieren. Bie soo aus, ekj wudd bloos, wudd met Männa, wan bloos aule wudden Farma sennen, okay, woo wudden aule wajchjefieet woaren? Daut wudd gonen. Soo, wie motten krakjt soo en ons Christenläwen, wie wellen emma han, aundre saul krakjt soo sennen aus ekj. Dee saul krakjt soo denkjen, wan hee krakjt soo denkjen deit, dan woa wie dän proowen to changen. Dee Waunt mott wie dolbräakjen, daut mol toostonen un daut mol aunnämen, daut Menschen sent veschieden. Un Menschen sent veschieden un wan wie daut mol woaren aunnämen, daut de Menschen veschieden sent, dan woa wie aunfangen kjennen, ons daut mol toop schaufen, wie woaren kjennen toop schaufen, meen ekj. Wie woaren kjennen aunfangen toop to schaufen, soo aus daut wudd sennen, wie Eenichkjeit sennen. Aule jlikj to hieren, because, jo, un wie wudden kjennen fa 10 Joa räden, ons Ua sull kjennen aunfangen to horchen, nich? Un daut kaun bloos sennen. Un ons Ua wudd aunfangen to kjikjen, un daut kaun bloos hieren. Soo, wie motten daut mol aunnämen, Ua es een Ua, un Ua es een Ua, nich? Jo. Un wan de näakjste waut aundasch es, dan woa wie daut aunnämen. Un soo, jo, un Bernd, waut hast du to sajen? Waut hast du beläft, ooda waut sitst du, waut wichtich es, waut fält doa to brinjen? Jo, wua ekj aun denkj, daut ekj kjikj fuaz wada aun de Kjoakj, un woo veschieden wie en de Kjoakj sent. Ekj sie oppjewossen aus eene ooltkolonische Famielje, gaunz oppjewossen. Un doa kjeem opp eene Tiet, wua eent von miene Primo mie metneem en eene aundre Kjoakj, wua ekj daut Evangelium seenen deed, wua ekj de Wadajeburt un de Bekjierunk kloa kjrieech. Un ekj deed waut met. Soo, daut Dinkj wia nu, ekj kunn nu soo leicht aunfangen to sajen, no, ekj haud daut nich von de ooltkolonische Kjoakj häa, dee woat nu vedaumt. Oba ekj kunn goanich, wiels ekj läwd mank dee un ekj wist, wäa ekj wia en miene Famielje un ekj wist, wäa ekj wia en mien Darp un ekj wist daut, daut sent nich soone Beese. Un jane, oba dee räden nu noch aun, no, jane fält aula de Bekjierunk, like, come on, like, kjikj mol. Soo, ekj wull dan doa met dee metläwen, wiels ekj wull doch Bekjierunk un Wadajeburt kloa han un daut stemd mie no de Bibel no, daut jeft nieet Läwen, daut jeft Fräd un daut jeft Fräd. Un kunn ekj opp eemol hastich seenen met dee Veschiedenheit, waut doa wia. Must ekj de Waunt aunfangen dol to bräakjen, daut ekj nich eene ooda de aundre Kjoakj wudd aunfangen to rechten. Un doa kjeem oba eene Tiet, wua ekj em Läwen schwoare Dinja haud, wua mie Rot fäld, noch mea Rot em Läwen, em Jeistlichen to wausen un Siech to kjrieen met Dinja. Dan hab ekj noch wieda jefroacht un utjefungen, waut es et, wuarom sent veschiedne Kjoakjen? Un ekj hab es jefungen, daut ekj hab derch aul dee Tieden kunt veschiedne Klaussen, soo to sajen, derchgonen un feine Dinja kunt lieren. Dise hauden mie fa daut kunt halpen, hia haud ekj mie kunt bekjieren, opp eene aundre Städ haud ekj kunt jeistlich wausen, opp eene aundre Städ haud ekj kunt Siech kjrieen. Un vondoag dän Dach, wan ekj doa nopp kjikj aun Kjoakjen, dan kjikj ekj doa soo nopp aus een Forma. De eene Forma, dee haft wiet un de aundre haft kort. Un wan ekj dän aundren nu wudd gonen proowen entobillen, daut du motst dien Wiet sprieen fa Worm, soo aus ekj mien Korn deed, wudd dee mie daut jleewen? Dän kaun ekj opp kjeene Wies omräden, wiels dee haft waut aundret jeakat, dee haft een aundret Ziel, un dee mott uk fa waut aundret oppaussen, fa aundre Krankheit. Un daut es waut ekj dan seenen kunn, waut en mien Läwen aunfunk auntogonen met Veschiedenheit, met Kultua un met veschiedne Jemeenten. Wiels ekj well nu nich dän aundren daut enbillen, dee mott krakjt soo sennen aus ekj, wiels dee haft veleicht een aundret Ziel em Christenläwen. Veleicht well daut een Evangelist jäwen, veleicht well daut een Missionoa jäwen, ooda een Pastor jäwen. Un ekj haud de Gow von Evangelist sennen, un nu proow ekj dän daut entoräden, no, daut schauft goanich. Ekj mott daut nu loosloten un sajen, okay, ekj säajen die, soo to sajen, met diene Weitstapp, un doo du soon Doont jäwen aus een Weit fält, un soon sprieen aus waut de Kniepasch fält. Un ekj woa met mien Korn schaufen un met de Worm schaufen un dän Doont sprieen. Un daut es waut ekj jeseenen hab met de, ekj deed Korn un Weit hia bloos om Vejlikj jäwen, oba daut wie seenen kjennen, waut de Veschiedenheit fa eene Kjoakj sent. Wie haben beid daut selwje Ziel. Wie haben beid daut selwje Dinkj, waut wie wellen beschekjen. Oba wie haben daut een bät aundasch. Un wie motten daut een bät aundasch feiten, wiels wie haben veschiedne Trubbels. Un wie haben een gaunz aundret Ziel. Bie jlikj es Jan sien Ziel, wan hee Weit akat, dan woat hee Weit kjrieen un de aundra woat Korn kjrieen. Un wan dise Kjoakj daut Ziel es, Mexiko to rieekjen, waut dee sikj woaren bekjieren, un dise Kjoakj äa Ziel es, aule Dietsche to kjrieen, un dise Kjoakj äa Ziel es, daut bloos daut Darp to kjrieen, dee Kjoakj äa Ziel es, veleicht bloos de Famielje to kjrieen. Daut sent de Veschiedenheit, waut ekj seenen doo, un äwens buta daut, doo ekj de Waunt, soo to sajen, bräakjen un ekj doo dee aula säajnen. Ekj lot dee aula loos. Un daut es waut mien Plon es von dit, waut wie hia vetalen, daut Menschen daut woaren seenen kjennen. Un besonda dee, waut aul jleewen doonen, daut dee woaren oppwaussen, soo aus du sajchst, un sajen, wow, daut es werkjlich doa uk bloos toom säajnen, daut es uk bloos doa toom halpen. Daut es goanich daut dee jäajen mie es, bloos dee haft een gaunz aundret Ziel, dan woa ekj utfinjen, aus dit fa dän halpt. Daut es een Farma, dee halpt dän aundren un dee haft de Weit Doont jejäft un haft nuscht jedonen, dan sajcht hee, ekj proow dit mol. Un wie haben veschiedne Dinja jeakat, dan motten wie uk veschiedne Dinja jäwen, daut daut kaun Frucht brinjen. Un wan wie daut Orrajchte jäwen, dan jeft daut nich de rajchte Frucht, ooda daut jeft weinich Frucht. Un daut es waut em Christenläwen passieet, daut jeft foaken nich mea Frucht, ooda daut jeft bloos schlajchte Frucht, wiels wie doonen nich daut rajchte jäwen, ooda nich ons om sikj säajnen met daut Ziel, waut ekj em Läwen hab. Soo, ekj well dän Menschen bloos waut et sennen, säajnen met dän Ziel, waut dee em Läwen haben un doonen, waut dee jedreemt haben, daut dee met daut woaren wiedakomen. Wow. Wow, dit es scheen. Ekj jleew, wan wie hia nu ons bekjikjen, dan waut wie verhäa jelieet haben, wie wellen daut rutjäwen. Waut een Dinkj, waut mie wichtich es, hab waut du woascht opp eemol eena em Himmel sennen, waut du nich jedocht hast. Waut du em Himmel nenkomen, daut brukt wadajebuaren to sennen un daut jleewen, waut Jesus jedonen haft. Wan wie hia sajen veschiedne Dinja, daut meent nich, wie jleewen opp veschiedne Wäaj em Himmel to komen. Daut es bloos een Wajch. Bloos derch de Wadajeburt. Oba wie moaken veschiedne Wäaj, woo wie hia jleewen opp Ieed to läwen. Un fa ons brukt daut uk veschiedne Wäaj, because wie haben veschiedne Gowen, soo aus wie sajen doonen. Oba wan wie oppwaussen, weet jie, wan wie daut dan soo aus wie oppjewossen sent, aus Christen, dan woa wie motten kjikjen, soo aus ons daut bodren deit, es de näakjste Läwen deit. Wan ons daut bodren deit, dan sent wie noch nich oppjewossen. Wie motten daut loosloten, wan wie jleewen, wie sent aul rutjewossen ut daut. Dan sell wie daut kjennen loosloten, waut de näakjste deit. Waut ons daut nich emma bodren deit. Wan wie veaten sajen, wie, ekj kaun mol eemol sajen, wie häwen de Bibel opp un sajen, wie sent frie. Un gonen sajen, waut jana aules oajch deit. Sent wie dan frie? Dan sent wie wada aun Kloot jebungen. Woo wie faust sent, nä? Soo, wan wie daut loosloten, wan wie dee, wan et brukt met de Feet rutkjielen, oba waut wie woaren de Wenj rom ons sent rutjebroaken, wie woaren verwoats sennen, wie woaren een Säajen sennen fa dän Näakjsten. Dit es waut wie vondoag hauden, wie haben dit jelieet, un dit well wie rutjäwen, soo daut daut kaun een Säajen sennen fa jun Läwen, wäa emma daut hieren deit. Un waut daut woat een Unjascheet moaken, wie weeten, wan wie frie sent, dan kjenn wie frie rutjäwen. Oba soo väl bloos daut Wuat frie hia rut sajen, daut halpt nich, wan daut nich bie Läwen deit. Soo, wie wellen bräakjen, nich? Amen. Okay? Soo, Gott es Säajen met junt un hat eene scheene Tiet wieda un hia wie ons lota.